So hey guys, bahai tong, tai miya daily vlog upload je khaimani do, month ni first week tai month ni last week ani belaino samung tongo. Horo ekta duita, duita jora bo ang samung khaio, haiphano kam paya. So o bagwi month ni first week rogo ang vlog je mane continue time to timely ang vlog swnamani obo kisa mane tamsanai belaino tough wngwi thango do, o bagwi miya vlog upload khai manliya. So tini phungo ang upload khai rikha, but tabuk ek din ni bisingo no 5ta o ani hinkhe main time hinkhe sarikni 5ta o ang video publish khaio. So o video bo sarikni 5ta o publish khainai hinwi uansugo. So phungo kaisa miyani vlog tini phungo ang upload khaikha, but tabukni je obo shoot khai tongmani obo 5ta o no ang upload khainai hinwi uansuk tongo, but saimaya. Tamni mane vlog time to time phaya, oboni reason obo simi se je month ni first week tai month ni last week chini belaino work pressure tongo. O bagwi vlog edit khainani, shoot khainani kisa time bo maya. Tai tabuk hwnkhe ani nogo bo mai mui rok bo songna nango. Ma ani tabuk phano je yak samani obo mane kaham wngya kho. Tabuk phano kisa misa sai tongo je mane tamsanai kitchen o thangwi manwi rok yang yang khainani ba mai mui rok songnani kisa problem wngo. O bagwi mai mui rok bo ang no songwi tongo. O bagwi mane kaham khe shoot rok bo khai maya. Tai vlog shoot khainani, edit khainani obo belaino time nango do, mane kisa tamsanai. Nwng kunu kisu khainani hinkhe obono time rina nango, but video shoot khainani, edit khainani omorok mane time kisa tamsa short wngwi tongkha tai koyek din. So ang vlog continue khainai, off to khaya, continue no khainai, but hai phano time kisa mane manage khaimani problem wngwi tongkha ta, obo simi se sana muchung tongmani norok bai. Tabuk phaijak ang Jirania ni block Chomoni o tangwi phaikha, o jaga o tabuk phai sokphaikha hwnkhe wngkha painani, single khat painani ta. Agartala hwnkhe belai dam tongo do, o bagwi Jirania o phai nai phaio ta, o jaga o wngkha dam kisa kom khe mano ta. Tai segun rokni no, segun ni Agartala o hwnkhe 12,000 ni kom maya do, o jaga o hwnkhe 7,000 rok hwnkhe no mane kaham kaham mano ta, mane wngkha single khat hwnkhe. So o bagwi naina bagwi phaio ta. Chwng o jaga o Diptonu Furniture ni wngkha opposite o ang bachakha. Ang o jaga o no bachakha, but borok thangkha nainani. Priyanka tai bini buma thangkha ta nainani. Tai Lucy tongo, wngkha. Lucy? Ye. So naigana, bo paina chano. Sika. Tai ang half pant kanwi no phaikha ang. Half pant kanwi ang Jirania o sok phaikha naidi. Car ni okhorya hinwi mane ang ko half pant kanwi phaikha ta. Car ni okhorya ang khe ba. Hello. Omtwi rok comment belai no phaio do, je dara ang kisa rang nangwi tongkha, ano 1000 ridi, 2000 ridi, kwbangma comment phaio. Ang delete khai rio comment. Tai Instagram o bo QR code rohoro, number rio, tai SMS bo khai rio je dara ano kisa rang help khai di hinwi. Naidi do, rang hwnkhe joto borokni no rang nango, ang bo norok no upset khaina muchungya, rang joto borokni rang nango, ani bo rang nango, nini bo rang nango, joto borokni no rang nango. Ang khoroksa minister boya, MLA boya, tai government ni borok phai ani thani mane rang riya. Ani bo ani income bai no je help nangnai borok no help khaio. Help khai phuru ang camera o vlog khai, ang tabuk jora keboni phano ang help mane je khaimani obo video swnamwi phunukya do, obo ang chajakya je video swnamwi phunuknani. Help khai phuru ang bwkha bai no help khaio, o bagwi je camera rok mane on khai video swnamwi, vlog swnamwi je rinani obo ang chajakya ta. So norok bo help nangkha hwnkhe kubui no mane actual problem tongkha hwnkhe ba aphuru simi contact khai di, ang ani capacity bai help khainai, ang 100% help khai rinai obo to ang saya, tamni hwnkhe obo impossible, tai joto borokni help khainani obo bo impossible. So ang bo upset khaina muchungya do norok no, norok ni help nango saimano ang, but ang ani je income obo bai kisa misa je ani capacity bai no ang help khai rinai, but rang tabuk jora nai do ang kisa story khana mane ang sarinai. Ang jephuru ni simi YouTube start khaikha, aphuru ni simi no kwbangma borok sao je, "Da rang nango, help khaidi, ang koyek din por rinai," omtwi omtwi hinwi belai no borok sao do. Ang actual help bo khai rio, rang bo rio borok no, but je borok je ani thani je rang nakha, ani je subscriber tai ani friend circle ni je borok tongnai, je naidi, rang namani pore rang rinani phuro kebo mane contact kwrwi. Ani thani je rang namani ani subscriber thu ba friend circle ni kebo borok wngthu, mane ani thani rang namani tabuk jora rinai hinwi samani kebo phano tabuk jora 1 taka phano return khaiya rang. O bagwi rang rinani obo process, rang riwi help khainani obo process ang totally close khai rikha, obo ang tai khaya. Tai actual help nangkha hwnkhe, ang khainai, but obo omtwi rok comment ta khaidi. Tai ang rang riya hwnkhe borok bo jolio. Norok omtwi rok comment ta khaidi. Tai omtwi rok comment khaikha hwnkhe bo mane ang bai kisa upset wngo ulo. To obo bo ang chajakya, mane obo ang ani bagwi norok upset wngnani obo bo ang chajakya. So omtwi rok ta khaidi. Obono tini kisa simple video swnamwi norokno kisa SMS, jotono comment o reply khaimaya omtwi rok. Jotono, joto je Instagram o je SMS rok khaimani je help nango hinwi joto borokno to ang reply khaimaya. O bagwi kisa video swnamwi norokno share khaikha je omtwi rok bo mane wngo hinwi. Belai no borok omto mane sao SMS rok khaio je rang omo rok nango hinwi. But obo impossible kok se, joto borokni no help khainai, ani single borokni through joto borokni help khainai, obo to kaisa impossible task. So norok bo kisa bujidi, tai jolikha hwnkhe, tai o video o kisa norok chajakya hwnkhe, chajakya part rok tongkha hwnkhe ani kok rogo, sorry, but ang buini omtwi rok rang riwi help khaina muchungya. Norokni actual help nangkha hwnkhe comment khaidi, tai video rok swnamkha, swnamwi proof rok riwi ano sadi, ang kubui no ani capacity bai help khainai, but omtwi rok rang riwi ang help khainani ang stop khai rikha, ang tai khailiya. So sorry.